بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьав дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан. وأفتى البغوي في وسخ حصل من غبار بأنه يمنع صحة الوضوء. Багъави абулев жинца Къуръаналъул тафсир хъварав, гьединго жив хӀафизлъун жив кколев, гьединго гӀалимчилъун жив кколев, гьединго мужтагьидлъун жив кколев, гьев жив гьавурагги вугила 431-абилеб гьижриялъ, жив хваравги вугила 516-абилелъ. Гьелев Багъави абулев гӀалимчияс хӀукму кьунила чурухъиялъул хӀакъалъулъ, гьеб чурухъиги жиб лъугьараб хӀуралдасан, хӀуралдасан инсанасул къаркъалалда чурухъи лъугьананани, гьелъ нахъе чӀвалила каки чури бегьин абулеб буго, Багъави абулев гӀалимчияс гьес хӀукму гьединан кьолеб бугил. Ай, хӀуралдасан лъугьана инсанасул каки чурил лагалда тӀад чурухъи, гьагъалъ каки чури бегьин нахъе чӀвалин абулеб буго Багъави абулев гӀалимчияс. Гъодинан гӀемераб чурухъи долдасан лъугьана хӀуралдасан, гьелъ каки чури бегьин нахъе чӀвалин хъвалеб буго Багъавияс. بخلاف ما نشأ من بدنه وهو العرق المتجمد وجزم به في الأنوار. Багъави абулев гӀалимчияс хӀукму кьолеб бугила, жиндир инсанасул къаркъалалдасан лъугьараб, бижараб чурухъиялъул гӀаксалда гьес хӀукму кьолеб буго гьелъул, гьеб чурухъи жиб лъугьараб къаркъалалдасан, инсанасул черхалдасан, гьелъ каки чури бегьи нахъе чӀваларин абун. Гьеб бугила инсанасул черхалдасан лъугьараб чурухъи, бакъваяб гӀетӀ бугелила инсанасул чурухъи инсанасда тӀад, цинги къаркъала тӀад жиб лъугьунеб. Гьебги тӀад букӀун каки чури бегьулила. Гьединан чӀван къотӀанила Анвар абураб тӀехьалдаги гьеб Анвар абураб тӀехьалъул бетӀергьанас, ай, Багъавияс хӀукму кьураб жо, доб хӀуралдасан лъугьараб чурухъиялъ каки чури бегьи нахъе чӀвалин абун, гьединго Багъавияс абураб жо, жиб цинги черхалдасан лъугьараб чурухъиялъул гӀаксалда гьелъ каки чури бегьи нахъе чӀваларин абун, гьеб бакъваяб цинги гӀетӀ бугин абураб жоялдалъун чӀван къотӀанила, чӀван къотӀун хӀукму абунила Анвар абураб тӀехьалда жаниб. Нехеца цересеб дарсида рицун ана каки чуриялъул шурутӀал, тӀоцебесеб шартӀ нехеца абуна, гьединго черх чуриялъулги шурутӀал кӀиялго цадахъ жал рукӀунел. МутӀлакъаб хин жинда абулеб, щибниги жоялда хурхинчӀогун, хин жинда абулеб хин тӀоцебесеб букӀине кколин абун. КӀиабилеб шартӀги нехеца цӀалана цебесеб дарсида, черх чурулаго чурулеб лага букӀа доб, яхинани каки чурулаго чурулеб лага букӀа доб, доб лагаялда тӀад хин бихьинабизе кколин абун, хин гъванани гӀололарила каки чурулеб яги черх чурулеб лагаялда. Лъабабилеб шартӀги нехеца цӀалана, доб каки чуриялъул яхинани черх чуриялъул лагаялда букӀине бегьуларила жинца гӀемер хин хисизаби я хисизабулеб жо, загӀфиран гӀадинаб букӀа, сандал гӀадинаб жо букӀа, гьединаб жо бугонани каки чури махьуларин абун. Гьединго нехеца цӀалун ана цебесеб дарсида ункъабилеб шартӀ, каки чуризе бегьизе ккананани, гьединго черх чуризеги бегьизе ккананани, доб каки чуриялъулги черх чуриялъулги лагаялда тӀад букӀине бегьуларин абун пардав, жинца гъоб пардав гьабулеб лъедаги доб чурулеб лагаялда гьоркьобги, гач гӀадинаб жо, яхинани хӀи гӀадинаб жо, яхинани бакъваяб нах гӀадинаб жо, гьединаб жо бугонани инсанасул каки чуриялъулги черх чуриялъул лагаялда тӀад, гьеб хин тӀаде биччаларила, каки чуриги черх чуриги гьев чиясул бегьуларин абун. Гьанже хадусан хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: وخامسها دخول وقت لدائم حدث كسلس ومستحاضة. Щуабилеб шартӀ бугела, каки чури бегьизе ккананани, какил заман щун букӀине кколела, каки чури кидаго биххун вукӀунев чияс. Мисалалъе босун, кӀущ щахъулев чи ватанани, досие какил заман щун гуронани каки чури досул махьуларел. Яхинани мустахӀазат абун, истихӀазаталда йигей чӀужугӀадан йигонани, гьей кколела хӀайзалъул заманалдаса хадуб, хӀайзалъул заманалда гӀадаталда анлъго къоялъ би бачӀунеб батанани гъолъул, долдаса тӀадехун гъолъул би бачӀанани гъолда абула истихӀазаталда йигей чӀужугӀадан абун, гӀавраталдаса гьагъа би бачӀанани, хӀайзалъул яхинани нифасалъул заман гореб заманаялъ постоянно гъолъул би бачӀунеб бугонани гӀавраталдаса, гьелда абула истихӀазаталда йигей чӀужугӀадан. Гьелъие каки чури гьелъ бегьуларо, как баялъул заман щун гуронани. Какил заман щун гуронани истихӀазаталда йигей чӀужугӀаданалъе, гьединго кӀущ щахъулев яхинани гьури даимго жиндир цинги бачӀунев чиясул каки чуризе гъос бегьуларо, как баялъул заман щун гуронани, щуабилеб шартӀ бугилеб каки чуризе бегьизе ккананани. ويشترط له أيضا ظن دخوله. Гьединго шартӀ бугела, дов каки чури кидаго биххулев чиясе, кӀущ щахъулев чиясда рехьев мисалалъе босун, гьесие шартӀ буго, гьединго гъосда тӀад ракӀалда тӀад бергьине ккола ккола какил заман щванин абун ракӀал тӀад бергьинги ккола. Шакдарила вугонани дос каки чуризе бегьуларо, заман щванда каки, заман щвечӀин абунани, гьедин шакдарила вугонани досул каки чурани, каки чурун, доб каки чуралда дос доб как базе бегьуларо. РакӀал тӀад бергьин ккола какие заман щванин абун, гьедин ракӀал тӀад бергьараб мехалъ гъос каки чуризе ккола. فلا يتوضأ كالمتيمم لفرض أو نفل مؤقت قبل وقت فعله. Дов каки чури биххи даимав чияс, кӀущахъулев чи ватанани, яхинани дов истихӀазаталдего чӀужугӀадан жий ятанани, хӀайз-нифасалъул гореб заманалда гӀавраталсан жиндир би бачӀуней, даимго кидаго би бачӀуней гӀавраталдасан. Гьеле гьей чӀужугӀаданалъ каки чуриларила, гьединго гьев кӀущахъулев чиясги жинца каки чуриларила, таяммум гьабулев чиясда рехьун, фаризаяб как базеги, гьединго жиндир гӀуж чӀезабураб суннатаб как базеги, дов кӀущахъулев чиясги, гьединго истихӀазаталда йигей чӀужугӀаданалъги каки чуриларо, фаризаяб как базеги, жиндир гӀуж бихьизабураб суннатаб как базеги, гьеб фаризаяб какил заман щвелалда цебе, гьеб базе заман щвелалда цебе дос каки чуриларил, гьединго дой истихӀазаталда йигей чӀужугӀаданалъги каки чуриларил. Дохьул суннатаб как жинди гӀуж чӀезабураб, мисалалъе босун, бакъ-моцӀ кквеялъул какалда рехьун, кӀиябго гӀидалъул какалда рехьун, гьел какал разе, гьединго фаризаяб как базеги дохь каки чуриларо, гьединго дов кӀущахъулев чиясги каки чуриларо, дохьул дол каказул заман щвелалда цебе. Гьанже таяммум гьабулев чиясда рехьунин абуна. Таяммум гьабулев чиясги фаризаяб как базе заман щвелалда цебе, яхинани гӀуж жиндир чӀезабураб суннатаб как базе заман щвелал цебе гъос таяммум гьабиларил. Цо-цоял рукӀине бегьула жиндир заман щвелалда цебе чӀезе кӀоларел таяммумалъул бицунеб бакӀалде щвезегӀан. Нехеца Абу ШужагӀ абулеб тӀехьалдасан цо дагьаб жо гьелъул бицина таяммумалъул, кинан щиб жо гьеб таяммумалъул букӀунеб абун. Таяммум гьабизе кканани, Абу ШужагӀ абулеб тӀехьалда хъвалеб буго щуго шартӀ бугин абун. Щуго шартӀ бугила: тӀоцебесеб, сафаралда вугонани, гӀузру бати бугила. ГӀузру щиб? Сафаралдаги вукӀун чиясда хин батункӀутӀи буго тӀалаб гьабун хадуб жинца. ТӀалаб гьабун хадуб жинда хин батункӀутӀи буго. Сафаралда гьечӀонани, ав унтун вуго, мисалалъе босун, хин хӀалтӀизабизе бегьулареб бугоси, гьеб мехалъги цинги гъосие таяммум гьабизе ихтияр кьола. Дос таяммум гьабизе бегьуларо какил заман щвелалда цебе. Гъос хин тӀалаб гьабизе ккола, яги якъинго лъазе ккола гъосда хин жинде щоларевлъи. Гьединго досие доб хин хӀалтӀизаби гӀузрулъиги буго, мисалалъе босун, хин хӀалтӀизабунанани, асул унти цӀикӀкӀунеб бугонани, каки чурулел лагалда унти букӀун, мисалалъе босун, гьеб мехалъ гьев чиясе таяммум гьабизе ихтияр буго. Гьединго тӀалаб гьабун хадуб ав живго хин гьекъалде хӀажат вугонани, тӀокӀаб хинги гьечӀонани, гьеб мехалъ досие таяммум гьабизе ихтияр буго. Гьединго таяммум гьабизе ккани ругел шартӀаздасан ккола бацӀцӀадаб ракь букӀине ккола, нажасаб гуреб. ТӀад кӀущ гъойс бахинчӀеб, мисалалъе босун. Гьеб бацӀцӀадаб ракь бугеб гӀоларо, дохие хӀурги букӀине ккола, гъоб ракьалда хӀурги букӀине ккола. Гач, яхинани цали гъоб ракьалда жобанани, гьелъ гӀейги гьабуларин хъвалеб буго Абу ШужагӀ абулеб тӀехьалда. Гьанже доб таяммум гьабулаго, доб таяммумалъул тӀадаб жо ккола ункъо жо. ТӀоцебесеб иргалда кьабуна дица хӀур бугеб ракьалда кор. Доб кьабун хадуб, гьумералда бахъулеб мехалъ кор, ният гьабизе ккола дица, яхинани фаризаяб как хӀалаллъизе абун, яхинани таяммумалде хӀажалъулеб жо хӀалаллъизе абун, мисалалъе босун, Къуръаналда кор хъваз къварагӀанани, доб цинги каки чуризе гъосие бегьулареб батанани, яхинани хин гьечӀонани, дос абизе ккола таяммумалде хӀажатаб жо жинде хӀалаллъизе абун, яхинани как балев вугонани, как фаризаяб как хӀалаллъизе абун. Гьумералда босулаго дос абизе ккола, гьединан ният гьабизе ккола. Таяммумалъул тӀадал жалазул кӀиабилеб тӀадаб жо гьумералда масхӀ гьабизе ккола гъоб ракь, хӀур жиндир бугеб кьабун хадуб ният гьабун гьумералда босуялда аскӀоб, дос цинги гьумералда масхӀ гьабизе ккола, гьумералда бахъизе ккола гъоб. Лъабабилеб, цоги нухалъ кьабизе кьабун, таяммумалъул фаризал жалазул лъабабилеб, гьумерал коралги рахъун гъоб ракьалда кьабила, ракьалда цоги нухалъ корал, цинги кӀиябго коралда масхӀ гьабила гӀункӀрукь бакӀалгун цадахъ. Цинги ункъабилеб гьединан тартибги цӀунила, тӀоцебе гьумералда бахъун хадуб, цинги коразда бахъун гъоб ракь. Гьединан таяммум гьабилила, таяммум гьабулев чияс таяммум гьабизе бегьулареб гӀадинан, фаризаяб как базеги, гьединго гӀуж чӀезабураб суннатаб как базеги, дов фаризаяб какил заман щвелалде цебеги, гьединго суннатаб жиндир гӀуж чӀезабураб суннатаб какил заман щвелалде цебе дос таяммум гьабизе бегьулареб гӀадинан, гьадинан каки чури даимго биххулев чиясги, гьединго истихӀазаталда йигей чӀужугӀаданалъги, цинги гъодинан заман щун гуронани каки чуриларила, фаризаяб какие заман щун гуронани, яхинани гӀуж жинде чӀезабураб суннатаб какие заман щун гуронани. Гьединго дов каки чури биххи даимав чияс каки чуриларо, гьединго истихӀазаталда йигей чӀужугӀаданалъги каки чуриларо. ولصلاة جنازة قبل الغسل وتحية قبل دخول المسجد. Каки чуриларо каки чури даимав чияс, гьединго истихӀазаталда йигей чӀужугӀаданалъги, жаназалъул как базе, жаназалъул как базейин абун дов каки чуриларо, гьединго досги каки чуриларо, дов хварав чи чурилалда цеве. Хварав чи чурун гуронани жаназалъул какие заман щун кӀутӀиялъе гӀоло, дов каки чури биххар даимав чиясги, гьединго истихӀазаталда йигей чӀужугӀаданалъги каки чуриларел. Гьединго машкӀидалда лъугьиналда цеве тахӀият базе къваранани, доб тахӀияталъе гӀоло дос каки чуриларо машкӀидал жанив лъугьун гуронани. وللرواتب المتأخرة قبل فعل الفرض. Гьединго фаризаб какалдаса хадур нахъаралел ратибатал разиялъул къасдалда дов каки чури биххи даимав чияс каки чуриларо, гьединго истихӀазаталда йигей чӀужугӀаданалъги каки чуриларо, доб фаризаяб как балалда цебе. Мисалалъе босун, къаде какалдаса хадурарел ратибатазе гӀоло гъодинаб къасдалдалъун дос каки чуриларел. Цин дос фаризаб как базе кколелъи, долъул къасдалда дос каки чурилел. ولزم وضوءان أو تيممان على خطيب دائم الحدث. Гьединго тӀадаб бугела кӀиго каки чуризе, яхинани хин батичӀони, яхинани хин хӀалтӀизабизе гъосул гӀузру батанани, жинда тӀад унти букӀун яги гипс букӀун, дос кӀиго таяммум абулела каки чури биххи даимав чияс, кӀиго нуха каки чурила, яхинани хин батичӀони, яхинани жиндир лаграл тӀаде унти букӀун хин хӀалтӀизабизе бегьуларев, дос кӀиго нуха таяммум абила, гьединан хутӀба гьабизехъин вугев чи жо ватанани. Ай, каки чури жиндир даимав хутӀба абулев чи ватанани гъос кӀиго каки чури абила, яхинани кӀиго таяммум абила. أحدهما للخطبتين والآخر بعدهما لصلاة جمعة. Доб кӀиго нухалъ доб хутӀба абизехъин вугев чияс, жив каки чури биххи даимав, гьес кӀиго каки чури абила, яхинани кӀиго таяммум абила. КӀиябго хутӀбаялъеги тӀоцебесеб каки чури гъос абила, кӀиабилеб каки чури дос абила рузманалъул как базе. Доб кӀиябго хутӀба абун хадуб рузманалъул как базе кӀиабилеб каки чури гъос абила, яхинани кӀиаби таяммум абила охье. ويكفي واحد لهما لغيره. Гьанже гъоб кӀиябго хутӀбаялъеги рузманалъул как базеги цо каки чури гӀола. Цо каки чури гӀола, доб каки чури биххи даимав гурев чияс, ай сахав чиясе рузманалъул как базеги, гьединго кӀиябго хутӀбаялъеги цо каки чури гӀолила. ويجب عليه الوضوء لكل فرض كالتيمم. Дов каки чури биххи даимав чиясдаги тӀадаб буго, гьединго истихӀазаталда йигей чӀужугӀаданалдаги тӀадаб буго, щибаб фаризаб какалъе жинца каки чуризе тӀадаб бугила. Таяммумалда рехун, щибаб фаризаб какалъе таяммум гьабизе кколеб гӀадинан, щибаб каки чуризеги дов даимав каки чури биххулев чиясги, гьединго истихӀазаталда йигей чӀужугӀаданалъги жиб-жиб фаризаб какалъе каки чурилел. وكذا غسل الفرج وإبدال القطنة التي بفمه والعصبة. Гьединго тӀадаб бугела дов каки чури биххи даимав чиясдаги, гьединго истихӀазаталда йигей чӀужугӀаданалдаги, жинца жиндирго фарж, ай именно доб цевесеб рахъ, жиндир гӀавраталъул, гьагъаб чуризе тӀадаб бугела дов каки чури биххи даимав чиясдаги, гьединго истихӀазаталда йигей чӀужугӀаданалдаги. Гьединго досдаги долдаги тӀадаб буго жинца доб гӀавраталда жаниб, доб фаржалда жаниб лъун бугеб квас-квас, жиб гъоб би къватӀиб бачӀинардухъан, кӀущ къватӀиб бачӀинардухъан лъун батанани, жиб гъоб гӀавраталъул кӀалтӀа жиб лъун бугеб. Цинги гьеб хисизеги тӀадаб бугела дозда. Гьединго гъоб чӀвартал дора лъун бугеб, бухьун бугеб, чӀие хисизеги тӀадаб бугела. Доб чӀорто, доб гӀавраталдасан жиб нахъегӀан хъущтӀун ун гьечӀонаниги, жиб бугеб бакӀалдасан ун гьечӀонанигицин хисизе тӀадаб бугила, жиб-жиб фарзалъе мисалалъе босун. وعلى نحو ثلث مبادرة بالصلاة، فلو أخر لمصلحتها كانتظار جماعة أو جمعة، وإن أخرت عن أول الوقت وكذهاب إلى مسجد لم يضره. Гьанже дов каки чури биххи даимав чиясда рехерасда тӀадаб бугила, дов каки чури биххи даимав чиясда тӀадаб бугила, гьединго истихӀазаталда йигей чӀужугӀаданалдаги тӀадаб бугила, фаризаб как бугониги, суннатаб как бугониги, жинца доб хех гьабун базе тӀадаб бугила дозда. Сразу каки чурана заман щун бугехьеда как базе, дозда тӀадаб бугила гъоб хех гьабун как базе. Гьанже дов каки чури биххи даимав чияс, яхинани истихӀазаталда йигей чӀужугӀаданалъ, какие маслахӀаталъе гӀоло как нахъе бахъанани, мисалалъе босун, жамагӀаталъухъ балан чӀун буго, жамагӀат баинан чӀун буго, гьединан маслахӀат бугонани, яхинани рузман базегӀан чӀун вуго. Гьединан маслахӀаталъ гӀоло нахъе бахъанани гъов какичури биххи даимав чияс, гъоб как нахъе бахъулеб бугонанигицин какил гӀужил авалдаса, ай, какил гӀужил авалдаса нахъе бахъулеб бугони заман щун, 15 минуталсаги нахъе бахъулеб бугонанигицин доб как, гьеб какил маслахӀаталъ гӀоло какичури биххи даимав чияс нахъе бахъананани, гьединго дос гъоб нахъе бахъулеб буго машкӀидалда жив иналъ гӀоло, машкӀидалда ине досие какие маслахӀат буго. Гьелъ гӀологи дов какичури биххи даимав чияс нахъе бахъанани фаризаб как, мисалалъе босун, досие доб нахъе бахъиялъ зарал гьабуларин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Нехеца гьаб дарс гьаниб тана, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.